Azul fell-ak a Mikmik, ad tsahiḍ waqil d abrid. Ah, d abrid ay aḥbib-iw, ad kfuɣ lqahwa-agi, ad rreɣ akka, direct. Ya, ǧǧan-ak-d kra n warrac tibratin dagi, ad sen-ṭṭawi. Tura ma d tabrat xfifen, ma, anga kan tabrat-agi. Atta dagi. Wagi, tagi d la tournée ay aḥbib-iw, tagi mačči d tabrat-agi, d la tournée. Yeɛni a Rebbi tura, ad sɛeddiɣ les vacances, neɣ ad xedmeɣ la tournée. Le temps ad tt-id-kfuɣ, kfan les vacances-inu. Ah, maɛlic umeɛna, c'est pas grave. Kis-nni-nnan zeɛma xedmeɣ-d l'affiche, mais wisan lkaɣeḍ ad t-iceggeɛ. Awi lkaɣeḍ ad tceggɛeḍ, awi lkaɣeḍ. C'est pas grave. Ncallah d ixbar kan issefraḥen dayagi. Justement, d nekkini sɛiɣ yiwet n lamana ad tt-tawiḍ ɣer tmurt, ad bennuɣ di tmurt, ad tt-tawiḍ d lamana. Ah, tura kečč ma ɛic kečč ḥaǧa nniḍen. Ana ḥaǧa tuṭḥa. Ah, mecṭuḥ, lḥaǧa mecṭuḥ. Tuṭaḥ. Mliḥ, mliḥ. Mliḥ. Y a pas de problème. Ana seg wass-agi kriɣ-awen tabarizt spécialement. Attan serseɣ-tt di ḥara, teldi. Err aman-nni-k ar dinna, tmerkiḍ isem-ik, anwa ad tt-iḥewsen, numéro de téléphone, y a pas de problème, a ḥbib. Nruḥ ad tt-id-nwali. Ṣaḥ, ok. Bouira, Bǧaya, Bumerdas, Tizi Uzzu, Wad Rhiyu. Ay, agriw-inu. Abrid akka nvoyaji, ma yebɣa Rebbi ad nvoyaji. Azul a Mikmik. Azul, azul. Asya ad truḥeḍ ɣer tmurt, tawiḍ yiwet tɣawsa? Ad ruḥeɣ, ma ad d-tawiḍ aɛerram n lkuri daɣen ad ruḥeɣ. Non, di ḥaǧa meẓẓiyen ad ak-d-awiɣ ad tt-tawiḍ ɣer tmurt. Y a pas de souci, ya ḥbibi, ma di ḥaǧa meẓẓiyen, y a pas de souci. Atan kriɣ-awen tabarizt aseggas-agi spécialement kunwi. Attan di ḥara teldi. Err aman-nni-k ar daxel, marki isem-ik akk numéro de téléphone. Voilà. Tura meqqer, wacu ara nexdem akken? Oh, wacu d aḥecku-agi? Ffɣet-ten ya axi, atmaten ɣef Rebbi. Ay abbu! Ay, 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 ikefriyen. Muqel, muqel. I baṭaṭa, aviyu, aparabole, ipira, l'alcool au volant, aspirine, la peinture, i gaz, i marsa, la gomme. Ffɣet-ten ya axi, atmaten ɣef Rebbi, ffɣet-ten ya axi. Bɣan ad s-rren ar wadi, Fransa. Atan ihi, akken qqaren tegzem-itt tkeffart, akken qqaren wat zik-nni, à la prochaine fois, s tuffra ara ttruḥuɣ. Ssiyam ur t-ttawiɣ ara, les SMS ur t-ttawiɣ ara. Ih. Wallah, la poubelle-agi yezdigen, ay, ad tt-agayaw. Akka xima d-ihenna. Bonnes vacances. Ah, bonnes vacances, à les jeunes. Tanemmirt, à la prochaine. Lɛaquba ɣur-wen, ncallah. Saḥitu. Voilà.